Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi bersama saya Bayu Laksana Pada kesempatan kali ini saya akan membahas mengenai Kurkuma plus halifit madu multivitamin Oke okay, teman-temanku semua dimanapun anda berada semoga tetap dalam keadaan sehat dan berbahagia bagi anda yang belum subscribe jangan lupa subscribe channel ini agar bisa mendukung agar saya bisa membuat video yang bermanfaat bagi anda oke okay, di depan saya sudah ada kurkuma plus honey Fit madu multivitamin ya jadi uh, kurkuma plus ini Uh, ada rasa atau kandungan madu ya yang sangat bermanfaat bagi kesehatan terutama untuk mendukung tumbuh kembang pada anak-anak ya jadi uh, madu multivitamin ini ada beberapa kandungan atau zat uh, pendukung yang sangat bermanfaat bagi usia anak-anak ya seperti madu sendiri kemudian minyak ikan kot temulawak lisin sari kurma vitamin C, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B5 dan vitamin B6. Untuk rasanya sendiri rasa jeruk ya, agar anak lebih suka uh, untuk uh, meminumnya ya. Untuk khasiatnya ya membantu memelihara kesehatan anak uh, suplementasi vitamin untuk membantu pertumbuhan anak membantu memperbaiki nafsu makan ya ini termasuk dalam kategori suplemen kesehatan untuk komposisinya sendiri ya ada madu 2000 mg ya tiap sendok makan ya atau 15 ml ya e, kemudian temulawak ya sari kurma dan sebagainya kemudian sudah ada izin POM ya POM SD-201685841 kocok dahulu sebelum diminum kemudian untuk uh, takarannya ya untuk dewasa uh, sehari tiga kali satu sendok makan atau setara dengan 15 ml Kemudian anak-anak 1 6 tahun ya sehari satu kali satu sendok makan. Kemudian usia 6 12 tahun sehari dua kali ya satu sendok makan. Diproduksi oleh Soho ya. Jadi yang pertama kita ulas adalah mengenai kandungan kurkuma pastanivit yaitu madu. Madu sangat bermanfaat karena mengandung beberapa zat atau senyawa yang sangat bermanfaat bagi tubuh. Madu memiliki antioksidan yang sangat baik bila dikonsumsi rutinnya atau setiap hari Kemudian minyak ikan kot ya Minyak ikan kot itu mengandung omega 3 ya Ataupun DHA yang sangat bermanfaat untuk tumbuh kembang otak pada anak ya Jadi minyak ikan kot ini sangat baik bila dikonsumsi anak-anak ya Terutama yang masih sekolah karena akan mendukung dalam uh, kegiatan. Kemudian tem temulapak ya. Jadi uh, produk uh, Kurma Plus pada dasarnya berfungsi untuk uh, meningkatkan nafsu makan pada anak-anak ya, agar tumbuh kembang anak uh, bisa maksimal dengan uh, nafsu makan yang baik ya. Jadi asupan gizi bisa uh, tercukupi ya melalui e, makanan tersebut jadi temulawak e, mengandung zat kurkumin ya, yang sangat baik bagi tubuh apabila dikonsumsi dan bisa mendukung aktivitas anak dalam e, kegiatan sehari-hari ya, seperti belajar agar lebih optimal kemudian ada lisin kemudian ada sari kurma sari kurma sendiri berasal dari kurma ya yang sudah dimasak ataupun diproses agar uh, bisa meningkatkan tenaga ya, tenaga instan. Jadi aktivitas anak bisa optimal. Sari kurma mengandung uh, kadar uh, gula yang cukup untuk uh, melakukan aktivitas sehari-hari. Kemudian uh, kurkuma plus juga mengandung vitamin C atau sering disebut dengan asam askorbat sebagai antioksidan yang bermanfaat bagi kesehatan jadi konsumsi vitamin C yang cukup akan membuat daya tahan tubuh pada anak menjadi optimal ya jadi tidak mudah terserang penyakit kemudian selanjutnya ada vitamin B kompleks yang seperti B1, B2, B5, dan B6 yang bermanfaat untuk saraf ya jadi sebagai vitamin saraf agar tidak mudah pegal nyeri dan bisa mendukung dalam penyerapan gizi ya. Karena vitamin B memiliki banyak sekali manfaat bagi tubuh. Oke, inilah tampilan dari kurkuma pesani fit ya. Uh, untuk uh, tekstur agak kental, kemudian untuk rasa uh, ada rasa jeruk, uh, gabungan madu dan temulawak. Namun yang dominan adalah uh, rasa madu, ya. Untuk tingkat kemanisan itu tidak terlalu manis seperti itu. Untuk rasa jeruknya juga tidak terlalu kuat, jadi uh, agak... Ya karena ada perpaduan rasa jeruk uh, sari kurma dan temulawak serta madu ya jadi kurkuma plus ini uh, sudah sangat cukup ya dari sisi kandungan dari sisi nilai gisi uh, manfaat karena bahan pendukungnya sangat baik bagi uh, untuk memenuhi kebutuhan vitamin bagi anak-anak, bahkan hingga orang dewasa, terutama fungsi utamanya adalah untuk meningkatkan nafsu makan. Ya, bila Anda agak kurang nafsu makan, badannya agak kurus, bisa minum ini ya, agar selain melengkapi gizi juga bisa membuat nafsu makan Anda bisa bertambah. Apalagi ditambah dengan kandungan madu, minyak ikan kod dan temulawak serta sari kurma, kemudian asam askorbat dan vitamin B kompleks dapat mendukung dan melengkapi ya kebutuhan vitamin pada anak Anda. Jadi bagi Anda yang memiliki anak bisa mencoba kurkuma plus honey Fit dengan kandungan madu yang sangat bermanfaat bagi uh, anak Anda. Sekian uh, ulasan tadi mengenai Kurkuma Plus Honey Fit Madu Multivitamin. Semoga bermanfaat. Semoga hari Anda tetap diberi kemudahan, diberi kelancaran dan dimudahkan segala urusan. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.